Chicas, ya está lista la comida. Ya vamos a comer. Ya, nada más que no tenemos comedor, no tenemos la mesa porque lo ocupamos. Y vamos a... Pues cada quien va a comer aquí en una silla. Ivancito. ¡Hoy! Ven, mi amor, te echo frijolito un poquito. Sí, por favor. Qué rico. ¿Qué cosa ve? Qué rico, ¿ah? Ven, mi amor. Ven. Ten cuidado porque está un poquito caliente. Y sí, está muy difícil la situación. Les quiero mostrar aquí cómo está por caerse el techo. Miren. Y por el otro lado, acá arriba también. O sea, ya está a punto de caerse. I'm running up stones on the edge of the bank. Rally the troops for another refrain. I sing this softly to myself. I sing this softly to myself. Beneath the sand, there's no way to speak or reach out